Salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taos-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat! RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI, Iriga. DYKB, Bacolod. DYKC, Cebu. DXKS, Surigao. DXKO, Cagayan de Oro. DXXX, Zamboanga. DXKD, Dipolog. DXKT, Davao. DXDX, General Santos. RPN, Radio Philippines Network. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta asin Platika, makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta asin Platika. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier Pera Padala. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. An oras man na ini hatod man saindo kan Naking's Fall Water Refilling Station na makukua dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. Free senior high school? Yes, free. Only at Ceguera Technological Colleges. No tuition fee, covered by the SHS Voucher Program. Free uniform, free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Ceguera, libre na, dekalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Ceguera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams, We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology in Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M Lhuillier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M Lhuillier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M Lhuillier services at i-scan ang QR code available sa branches para makasali. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart! washing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asegura na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantenido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa. Ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an sa imong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M Lhuillier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis, at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M Lhuillier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa, dumit, mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Ikot pa, dumit, mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free! Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform, free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, de kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. classes starts. For the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Ceguera Technological Colleges, knowledge, skills, and discipline. An oras man na ini hatod man saindo kan Naking's Fall Water Refilling Station na makukua dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School, digdi po sa siyudad kan Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. An RPN DZKI 1332 kilohertz Radyo Ronda, Iriga City, nakikisumaro sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya an mga sponsors kan samuyang Peñafrancia Festival 2026 Special Coverage. Barangay Kagawad Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Vero Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2, La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968 235 8572. Felisa Timonay and family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Sa pagrukyaw kan kapyestahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peñafrancia, mawot niyamo an padagos na katoninongan asin biyaya nin Dios sa lambang pamilya. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, katuwang an mga minasunod na sponsors, nagpapasalamat sa gigibohon na live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ngunyan na taon 2026. Honorable Leonardo Jun Narito Jr., Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Punong Barangay Nilcitas Azur Bermas and family, Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess May Berces Masbanwa and family, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Former Municipal Councilor Ruben de los Santos Briones. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station. Police Captain Rolando R. Rigaspi Jr., Chief of Police, Balatan Municipal Police Station. Manghente Beach Resort, Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adel Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. Lalas Boutique and Mini Mart and BJSN Store, Poblacion, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Samantha's Place Resort and Events Place. Get relaxed and feel the ocean breeze that you're looking for. With your family, open for any types of events. Located at Zone 4, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. For inquiries, message their FB page at Samantha's Place. Gear Trucking Services, Las Piñas to any point in the Philippines. Owned and managed by Mr. and Mrs. Jerry Balagat and family. For inquiries or reservation, contact 0906 733 4144. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio, Mr. Gino Lumitao and family, also known as Mandaragat TV. Tune Wave Lights and Sounds. Services offered: sounds and lights, square trusses, lead wall, stage roofing, lead dance floor, band equipments, generator, cold sparkler, DJ spinner. Tune Wave Lights and Sounds is located at Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. For inquiries, contact 0929-625-1842. Tune Wave Lights and Sounds is owned and managed by Mr. Ruben M. No. M Daily Grocery. Items are very affordable. Your everyday one-stop shop, located at Zone 1, Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Jello and Josh Water Refilling Station, located at Zone 2, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Josel Belmonte Ani. Sachs Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Yusan, Iriga. Services offered: car surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, wedding, sympathy flowers for funerals, or any kind of flowers arrangements. Retailer and wholesaler. For inquiries, follow their FB page at Sachs Flower Shop and Ani Store, located at Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Diyos mabalos sa saindo po gabos. Sa liwat na selebrasyon kan kapyestahan ni Ina Nuestra Señora de Peñafrancia, hangad niyamo an saindong kaligtasan asin biyaya sa lambang pamilya. An mensaheng ini hatod saindo kan MSS Driving School Corporation. Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng student driver's permit o non-professional driver's license. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. At ang kanilang main branch ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Gumaca, Quezon, Alabat, Quezon, Boac, Marinduque, Candelaria, Quezon, Santa Cruz, Marinduque, Torrijos, Marinduque, at San Juan, Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Iriga City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sain man na sulok kan Rinconada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika.